आमानकर प्रभु जीशु ख्रीष्टकर बहुमूल्य नाम रे आपण मान प्रत्येक को मु स्वागत जनाए। How are you? आपण मान केमती अछंती? I think today we had a beautiful breakfast. आउ मु भाबुची आज सकाळे आमान को पई सुंदर भापर ब्रेकफास्ट हेची जळखिया हेची। I hope you all enjoyed. आ मु आशा करे आपण माने समस्त भोजन करे परितृप्त होइछंती। I believe it is my another privilege to have such fellowship with you, to have a understanding of God's word through this story cloth conference. आउ एही जो चित्र आमान कर अछि सेही कॉन्फ्रेंस द्वारा आपण मान को ए सकाळ समय रे पुनर्बार प्रभुकर वाक्य कहिबा पई मो सुयोग पाइछि, सेति पई मो निज गौरव मने करे। Once again, I want to extend my gratitude towards the great committee of this Canadian Baptist Association, the region of Palakamundi. आउ ए पाळखंडे थिबा उत्कल बाप्टिस्ट मंडली रो समस्त कर्मकर्ता मानकु मो पुनर्बार से मानकु स्वागत जणाए, मो धन्यवाद जणाए। I want to thank to respected executive committee president as well as general secretary and the treasury and all the responsible members. आओ ए समय रे सम्मेलन रो आसीथिबा प्रेसिडेंट, सेक्रेटरी, ट्रेजरर पुणी अन्यान्य कर्मकर्ता मानकु मो पुनर्बार धन्यवाद ज्ञापन करे। And also I never forget that God has given me the great friendship and fellowship with these great men of God, respected Reverend Ajit Sain as well as the former president of this Canadian Baptist Association, respected Reverend Bikash Bardhan. पुणी मो बहुत खुशी जे मोर प्रिय बंधु भाई अजित सेन आंध्रा पुणी ए सम्मेलन रो सम्मान्य परामर्शदाता एडवाइजर विकास रेवरेंड विकास वर्धन महाशय अछन, से माने मोर बंधु मो विशेष आनंदित अटे। I have so excited when I have seen my beloved friend, respected man of God, Reverend Bikash Bardhan. मो बहुत आनंदित हली जेतेबेले मो मोर प्रिय बंधु रेवरेंड विकास वर्धन को सहित काली साक्षात कली। In the year of 1995, we joined Bharat Bible College as a first year. आउ 1995 मसीह रे आमे भारत बाइबल कॉलेज रे दुई जण प्रथम वर्ष रे आमे जॉइन हेतुलु, एडमिशन नेतुलु। And then in 2006 and 7, Reverend Ajit Sain. आउ 2006 एवं 2007 रे भाई अजित भाई को अजित सेन आंध्रा को सहित मोर साक्षात हला, मु पढुथिली। I have seen the great responsibility personalities in these great two men of God. आउ एही दुई प्रभु को दास मान को ठारे मो अनेक गुरुदायित्व देखिबा को पारुछि। Reverend Bikash Bardhan is a great responsibility personality while we were in the Bharat Bible College as a students. आउ जेतेबेले आमे भारत बाइबल कॉलेज रे थिलु छात्र अवस्था रे ही रेवरेंड विकास वर्धन से अति गुरुत्वपूर्ण दायित्व रे बाइबल कॉलेज रे थिले, नेतृत्व नै थिले। We three of us, we just completed a Bachelor of Divinity. आउ आमे तीनी जण बीडी बैचलर ऑफ डिविनिटी समाप्त करिछु। I am so privileged. I have seen him after 25 years. आउ मु बहुत सुंदर सुयोग पाइछि प्राय 25 वर्ष परे तांकर सहित साक्षात करिबा पाए। Yesterday he came and he sat there. I was thinking that some senior pastor might be established a great ministry. That's why you are people respected. आसी बसिथिले सेठी मो एठी शिक्षा दउतिलो भाबुतिली के जने सीनियर पालक मास आसी बसिछंती बोली मु मने मने भाबुतिली। When he came, he only told that I am the Bikash Bardhan fellow. आउ से मो पाखु को आसिला कहले मु ही विकास वर्धन बोली से कहले। I really puzzle like anything when I have seen him after 25 years. 25 वर्ष परे मु तांको देखितबार बहुत आनंदित खुशी हेली। But the great thing is what I supposed to give thanks to God. आउ से महान विषय निमंते मु प्रभु को धन्यवाद दिए। Reverend Bikash Bardhan as well as Ajit Sain, they established a great ministries, having a great leadership in these Parlakamandi region ministries. आओ एही अंचल रे
दुई जन रेवरेंड वर्धन एवं रेवरेंड अजित से माने अनेक सेवा कार्य स्थापन करिसंती। So under their support and encouragement conducting this conference, I was really thankful to each one of you. आओ आपण मानक मो बहुत धन्यवाद दिए कारण से मानकर प्रेरणा द्वारा यही चेष्टा द्वारा यही कॉन्फ्रेंस टी करबा को हमें Having such a kind of leadership, really it is blessings to all the people who doing ministry. आ जो माने सेवा कार्य करूछन्ते से मानक निमंते एक से माने एक आशीर्वादर व्यक्ति अटंती। And also I extend my gratitude towards executive committee, president, general secretary and a treasurer, as well as all the responsibility people. आ जो माने सम्मेलन रो सभापति संपादक कोषाध्यक्ष एवं कमिटी सभ्य माने अछंती से मान को धन्यवाद ज्ञापन करे। Before I go in this lesson, just I want to request my beloved friend, please have your word of prayer. आ एई समय रे आम शिक्षा मध्य को जीवा पूर्वरु मोर प्रिय भाई को मैं अनुरोध करिबी से वर्धन आज्ञा से प्रार्थना करिबे। प्रार्थना करिबा। स्वर्गीय पिता धन्यवाद दउछु तुम प्रिय दास आचार्य राजशेखर को तुम्हें सुदूर हैदराबाद रु स्थान को आनिल पुणी जेतेक संडे स्कूल समितिर भारप्राप्त तुम दास मानू आवश्यक शिक्षा तत्व प्रदान करने अनुग्रह कल से तुम धन्यवाद करुचु। ये समय प्रार्थना करुचु तुम प्रिय दास आचार्य राजशेखर पुणी आचार्य अजित सेन आंध्र से माने वर्तमान वाक्य परिवेषण परिचर्या उभा होती प्रार्थना करुचु तुम आत्मांकर अभिषेक दे उभय को तुम्हें व्यवहार करी तुम्हें गौरव पाओ। आम जितेक अच्छु आम को तुम आत्मांकर शक्ति दे आम जपरी निजर स्मृति शक्ति को तुम ठारे समर्पण करूँ पुणी तुमरी अनुग्रह रे सकल वाक्य अवधान करी हृदय आहरण करी ताको कार्यक्षम करूँ से प्रकार दया कर। जीशु नाम रे तुम प्रिय दास को रखी पुणी शिक्षार समय को रखी यही प्रार्थना कलु पिता आमेन। Amen. Thank you, my beloved friend, for your lovely prayer. आपणकर प्रार्थना निमंते धन्यवाद दउछि आज्ञा। Yesterday we just went to the ground level of information about the Bible. आओ गतकाली आमे बाइबल रो से पृष्ठभूमि रे थिलो। Because God has given the responsibility to speak Bible in the world. आओ प्रभु आमान को यही दायित्व देइछन्ती बाइबल संबंध रे आमे इ जगत को जणैबा। There are thousands and lakhs or millions of the people speaking God's word in the world. आओ यही पृथ्वी पृष्ठ रे अनेक हजार हजार लोक से माने प्रभुकर वाक्य प्रचार करूछन्ती। How much we came to know the deepest information of the Bible. आओ How much that we know the deepest information of the Bible. आओ जहाँ में जानुछु जहाँ कि ईश्वर कर वाक्यर गभीर विषय। There are familiar speakers in the world through the television speaking own stories. आओ आमे देखुछु अनेक टेलीविजन गुड़ाक अच्छी जो ठारे अनेक लोक माने से माने निजर कहानी निजर विषय से माने प्रचार करन्ति। Sometimes we also use only kakama stories. आओ अनेक समय Kahani stories. आमे अनेक समय रे मध्य से असार कहानी वृद्धा माँ मानकर कहानी कही थाओ। But in this script, what we trying to speak to understand Bible, what is the right position? आओ ए ठारे जो चित्र आमे देखुछु या द्वारा बाइबल रो सठिक विषय यथार्थ विषय कौन लोक मान को निकट आमे शिक्षा देवा पई चाहू। As we servant of God trying to motivate all the people, because God has given a responsibility to speak His word to the mankind. आओ आपण मान को इस समय आमे शिक्षा देवा पई आसीचो कारण प्रभु मनुष्य मान को शिक्षा देवा पई तांकर वाक्य शिक्षा देवा पई तांकर संबंध रे कहवा पई हमकु दायित्व देइछन्ती। We should be always careful to know, to understand, to proclaim to the people. आओ सब बेले आम माने चेष्टा करिबा दरकार जे से माने जे प्रकार ईश्वरकर वाक्य बुझिबे आमे चेष्टा करिबा दरकार जे प्रकार ईश्वरकर वाक्य आमे प्रचार करिबा। This is not our own family information, family stories. आओ यह आमान को निजर परिवार रो एक पारिवारिक कहानी नुहे।
This is the Bible which given by God to the mankind. First, we must understand carefully, then only we able to deliver to the mankind. आओ ए बाइबल ता ईश्वरଙ୍କର ବାକ୍ୟ आमानक ठारे अछि प्रथमे ताहा ଆମେ ମାନେ ବୁଝିବା ଦରକାର ତାପରେ ଅନ୍ୟ ମାନଙ୍କୁ ଆମେ ଶିକ୍ଷା ଦେଇ ପାରିବା। Yesterday we went up to the sin, and then the result of the sin through the experience of Cain and Abel. आमे गतकाली सृष्टि परे पाप पापर प्रतिफल कोन तापरे हेबल एवं कईनकर कि प्रकार कार्य ताहा माने गतकाली आलोचना कलु। How danger action will take with the nature of sin. पापर जो स्वभाव ता कि प्रकार विपदपूर्ण आमानकु विपद रे पकाए ताहा काली आमे देखिलु। God has given a beautiful privilege like these churches and all the financial support and the families and health and wealth and everything, but there is a sin in the world. प्रभु आमानकु ए सुंदर गिरजाघर देइछन्ति, आमानकु सुंदर भाबरे बसिया पई देइछन्ति, सुंदर परिवार देइछन्ति, सुंदर परिवेश देइछन्ति, किंतु ए पृथ्वी पृष्ठ रे पाप अछि। So when Adam and Eve committed a mistake, the result through the Cain and Abel only as first murder taken place in the world. आओ आमे देखु जो जेतले मनुष्य मान आदम एवं हवा पाप कले ता परवर्ती समय रे कईन एवं हेबल प्रथम विषय प्रथम विपदपूर्ण विषय कौन कले ता होची नरहत्या। Then to give the redemption, God has chosen this platform. आओ परमेश्वर सेतिरु आमानकु उद्धार करिवा पई एही पृष्ठभूमि से आमानकु देइछन्ति। God has given chosen all the great people to explore his purpose and plan to redemptive to the mankind. आओ परमेश्वर अनेक लोकों को बाछिले जे प्रकार से मानक द्वारा तांकर जो योजना लोक मानक उद्धार करिवार योजना ता जे प्रकार से प्रकाश करिवे सेदि पई से मानक से बाछिले। You might have seen all the pictures. Noah God selected, Abraham God selected, Isaac God selected, all the people God selected to accomplish the purpose and plan of God, which is redemption. आओ एठार आमे देखुछु चित्र रे जे नोह को संबंध रे अब्राहम को नोह को प्रभु बाछिले, अब्राहम को प्रभु बाछिले, जिसाई को प्रभु बाछिले। आओ जो सब चित्र दउछु परमेश्वर विभिन्न व्यक्ति विशेषण को बाछिले जे प्रकार तांकर से परित्राणर कार्य से मानक द्वारा संभव पर करि पारिबे संपन्न करि पारिबे। In the process of redemption, God has given there are many people he appoint assignment to complete because the process has been go forward. आओ जो योजना प्रभु प्रस्तुत कले आ से योजना सफलीकृत हेबा पई एक प्रक्रिया से रखिले से प्रक्रिया रे अनेक व्यक्ति विशेषण को बाछिले से मानको दे कोन हबो ना ए परित्राण कार्य तांकर योजना सफल हबो। When Adam and Eve committed a mistake, आ जेतेबेले आदम एवं the हवा first murder has been taken place. जेतेबेले आदम एवं हवा पाप कलो तापरे आमे देखुछु प्रथम नरहत्या। Immediately God has given a punishment to the world through the flood. आओ ता परवर्ती समय आमे देखुछु परमेश्वर से जलप्लावन द्वारा ए जगत को नष्ट कले विनाश कले। Why God protected Noah? काहे कि परमेश्वर नोह को रक्षा कले। Already sin explored in the minds of the people to destroy the mankind. By the time when God has selected this flood, why God chosen only Noah to protect in that crucial time? आओ जेतेबेले लोक माने पापरे पतित हेले से मानकर मन रे पाप थिला आउ से माने पाप द्वारा विनष्ट हेबा पई गले से समय रे परमेश्वर नोह को बाछिले जे प्रकार से ए जगत को सुरक्षित करिवे। Why? काहे कि I need answer from you. काहे Because of God is faithful. faith. God is faithful. But what about Noah? Noah is faithful because person. Noah- Okay, Noah- very good. Nice. Next. नोह विश्वस्त हेबारु प्रभु नोह को बाछिले बोली। Yes, our brother told that even though that crucial time, Noah be super faithful. He was protected himself to be faithful to God. आओ Good. जेतेबेले पाप जगत मध्य रे पाप रे जगत पाप रे परिपूर्ण हैला सेही समय रे नोह से परमेश्वर ठारे विश्वास कले एवं से निजको से सब पापरु से सुरक्षित करी रखिले। Any answer? आ कोन
कौन पाई नोह को Why बाछिले God selected Noah and protected in that flood time? आउ सही जलप्लावन समय कहीं कि परमेश्वर नोह को बाछिले एवं तांकु सुरक्षित कले सुरक्षा देले कहीं कि कौन because he obeyed God's commandment. Of course, good. हाँ भलो Yes, this is absolutely correct. ता ठीक अटे नोह को But he said, because of this flood, the whole world is to be destroyed. Absolutely. Therefore, he wants to save Noah so that he may protect the mankind through him. Therefore, That he is the said- reason. That's what he said. Protect the mankind is the main reason. He said to redeem them. But he is not counted his character, God. That's what he said. Okay. Of course, you're right. But the character is most He important. said he is righteous. He was righteous. Absolutely correct. संपूर्ण He ठीक grown, he protect his righteousness. से तांकर धार्मिकता को सुरक्षित कर रखिले Circumstance spoiled out with the nature of sin. आउ परिवेश विनष्ट हुए कारण पाप तार कारण All the होछि पाप mankind spoiled because of sin. पाप हेतु समस्त मनुष्य माने से माने विनष्ट हेले He spoiled, he spoiled, he spoiled. You all spoiled. I am Noah. आउ आंके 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 समस्ते आमे कौन हेलु ना विनष्ट हेलु With my own knowledge, with my own understanding, having relation with God, I have taken is a privilege, and he is protected his righteousness. When God has seen in that time Noah who become a great righteous man. आउ मोर ज्ञान अनुसार मोर इच्छा अनुसार मु मोर सुविधा पाई अनेक समय चेष्टा करुतिली आउ सेही समय रे सेही अवस्था रे नोह से परमेश्वर ठारे विश्वास कले सेति माई परमेश्वर कोन कले नोह को बाछिले Righteous people will not be die. जो माने धार्मिक से माने मृत्यु वर्ण करिबे Righteous people will not be perish. आउ जो माने धार्मिक से माने विनष्ट हेबे नाही Righteous people will not be punished. जो माने धार्मिक से माने दंड प्राप्त हेबे नाही Because they, with the knowledge, they protect the relation of God. आउ से माने तांकर ज्ञान रे ईश्वरंकर सहित से सहभागिता को सुरक्षित करी रखिले And then why God selected Abraham? काहे कि अब्राहम को परमेश्वर बाछिले Why God काहे selected कि बाछिले Abraham? अब्राहम को Abraham went through a lot of difficult experience. Abraham- Though he never lived the faith with God of Almighty. पढ़ Though he went a lot of difficulties. He never lived the faith of God. ओके से अनेक समस्या दे गति कले मध्य अब्राहम से ईश्वरଙ୍କ ठारे विश्वासरु विच्युत हेले नाही And then when the process is going on, आ एठारे प्रक्रिया चालू अछि when the process is going on, God chose Moses. आ जेतेबेले ई प्रक्रिया चालू रही छी से समय रे परे मूसा को परमेश्वर God बाछिले assigned the great responsibility to the Moses. मूसा को परमेश्वर बाछिले एवं एक गुरु दायित्व देले Moses came and speak with God, complaining his mouth, his voice, his clarity of speech. आ जेतेबेले pardon Clarity of speech he given a complaint to God to not go to Jerusalem. आ जदि बा से कहिले मु कथा कहिबा जाने नाही ए कंप्लेंट से आनिले परमेश्वर को निकट तथापि परमेश्वर कोन कले तांको बाछिले तांकर कार्य निमंते Even though God selected Moses, he sent him to Egypt to bring them back the people of Israelites. आ परमेश्वर सेही अवस्था रे मध्य से परमेश्वर को निकट को जाई मु कथा कहि जाने नाही बोली कहबा समय रे मध्य तांको बाछिले से जे प्रकार मिस्र को जिबे एवं इस्राएल लोक मानको उद्धार करी आनिबे To protect mankind, the nature of sin, God has given a law. आ ए लोक मानको उद्धार करिबा पई परमेश्वर मनुष्य मानको उद्धार करिबा पई कोन कले व्यवस्था देले The protect the speed of the nature of sin, speed spread. ए पापर स्वभाव जेपरी लोक माने सुरक्षित रहिबे सेति पई प्रभु व्यवस्था देले What is the exactly meaning of law?
व्यवस्थार प्रकृत अर्थ कौन What is the exact meaning of the law? व्यवस्थार प्रकृत अर्थ कौन God was in the process of redemption. Please understand, make the notice. आओ आपण This is the process of redemption. आओ आपण माने ध्यान दियंतु एहा होची सेही परित्राण बा उद्धारर प्रक्रिया He been choosing one by one, assigned some different kinds of activities and assignment. Now he selected Moses, he given a law. आओ से जनक परे जनक से बाछिले तांकर सेही प्रक्रिया मध्यरे जेपरि तांको जो दायित्व से माने प्रभु देबे ता से माने तुलेबे आ सेही समय से मोचा को बाछिले एवं व्यवस्था देले. In the mind of mighty God, when he committed a mistake, there is a thought in the God minds to save the mankind through the redemption. आ जेतेबेले से माने पाप कले हबा एवं आदम परमेश्वरकर थारे जो चिंता आसिला से कौन चिंता कले ना एही पतित मानव मानकु जे प्रकार से उद्धार करिवे. So when he given a law, what is the exactly meaning of the law? What a man of God understand how we are preaching to the mankind. आओ व्यवस्था कौन पाई दिया गला व्यवस्था संबंध रे आमे कौन बुझुछु. I am expecting answer from you, friends. आपण माने उत्तर दियंत आपण ठारू मु उत्तर What is the exact meaning of the law? व्यवस्था रो प्रकृत अर्थ कौन नियम. Law means sacrifice. For that purpose God has given a law. For that purpose. Next. आउ से कहले जे बलिदान पाई Brother told that sacrifice and commitment. So that's why God has given a law. Is it exactly meaning or purpose? आरो obey. For what to obey? You have to obey to the law. For what that we need to obey? पालन करिबा माने कोन व्यवस्था पालन करिबा बोले. What is the exact meaning of the law? Why God has given law to the Moses' hands to tell the people? आओ प्रभु व्यवस्थार अर्थ कौन प्रकृत अर्थ कौन कहीं कि प्रभु मूसा हस्तरे व्यवस्था देले so that they may live a disciplined life. Disciplined life, okay. For what reason exactly he given? Disciplined life is okay. That is the consequence. Okay. Discipline शृंखला होचे तार फल व्यवस्थार फल किंतु कहीं कि प्रकृत रे प्रभु देले माने मुख्य उद्देश्य कौन so that they may be away from the sin. That's why the law was given. That's so what did the law inform you that you are a sinner? Yeah. व्यवस्था दिया गला कि एथि पाई जे तद्वारा तमे जानिबो जे तमे पापी बोली सेटा कहउछंती कि yes, that's so what they committed a mistake. Adam and Eve, the sin entered into the mankind, the nature of mankind. God has taken the responsibility to protect, to cleanse the sin. This is the redemption process. In the middle of the time, he given a law. You are saying that to protect from the sin, the law will help us. आउ एठारे जे आमे देखुछु पाप कले तापर परमेश्वर से मान को उद्धार करिवा पाए एक प्रक्रिया आरंभ के लोक मान को बाछिले से एवं मूसा को व्यवस्था देले आ तबे आपण कहउछंती से व्यवस्था द्वारा आमे पापरु दूर रे रहि परिबा सेति पई कि व्यवस्था देले. हां यस दैट्स व्हाट. What he is saying is, God gave them the tree not to eat. He gave them commandment that they should not eat that fruit. Of course. Okay. And when they ate that, they disobeyed the commandment of God. And now he gave that law so that they may keep themselves away from the sin. Okay. They would not do again like that. For that he gave. That's what he is saying. But here the process is redemption. Did the law will give you redemption? आओ एठारे प्रक्रिया होची उद्धार. आमे आरंभरो देखुचो ए प्रक्रिया को प्रक्रिया एटा उद्धारर प्रक्रिया. You saying that the law makes us to be away. Just wait please. तबे ए प्रक्रिया रे
व्यवस्था कौन भावुंट कि व्यवस्था आपण को पापरू रक्षा करिवो उद्धार करिवो या भावुंट कि he says who obeys the commandment they will keep themselves away from the sin. That's what he's saying. Who keeps the law, who keeps but the process is redemption. किंतु एठारे प्रक्रिया होची That is my point. उद्धार होची मोर पॉइंट हैं okay he had a plan. God's plan was there Yes. to redeem the people. Yes. He gave that commandment so that that plan would be fulfilled. For that he gave that commandment. Yeah, That's that what is he's a saying. simple line. That is okay. But what is the exactly meaning? That's what I'm expecting. Okay. Prakruta artha. Brother told that. Okay. प्रकृत अर्थ कौन Brother told that the law, because of law, we will be away from the sin. That's good. That's आपण good. कहले ठीक अछि But जे my- let me speak. Yeah, please. आपण कहले जे व्यवस्था ठीक अछि तबे व्यवस्था द्वारा आमे पापरु जेपरि दूर रहिबा सेति पय व्यवस्था ठीक अछि केते कांशरे ता ठीक अछि किंतु नाउ टेल प्लीज Yeah. The process is redemption. That is the most important. आउ अति गुरुत्वपूर्ण विषय हला प्रक्रियाटी होछि Giving- उद्धारर प्रक्रिया Giving a law, selecting all the people only to accomplish the redemption process. आउ एठारे लोक मानको बाछिबा एवं व्यवस्था देबा तार प्रक्रिया जो रहिछि तार मुख्य उद्देश्य हला जेपरि से परित्राण कार्य उद्धारर कार्य साधन करिवे So as you told that, that's absolutely right. That's correct. आउ आपण मान जोटा कहले ठीक अछि did the law will give the redemption? आपण मान को गोटे प्रश्न व्यवस्था आपण को परित्राण देब कि बा उद्धार देब करिब कि पापरु That is my main question. सेटा होछि मोर मुख्य प्रश्न Did law give mankind redemption? Did law save you? व्यवस्था आपण को उद्धार कला कि मनुष्य मान को परित्राण दे पारिबो कि देला कि व्यवस्था he says the law cannot give salvation or redemption cannot redeem. Okay. That's what he says. Very good. Absolutely correct. ठीक Yes, अछि that's correct. But the point is, when God has given a law, the first law is a mirror to the mankind. आउ जेतेबेले प्रभु व्यवस्था देले आउ से व्यवस्था होछि मनुष्य मानक निमंते एक दर्पण सदृश The law will show you that you are a sinner. व्यवस्था आपण को देखैबो जे आपण जने पापी अटंती That nature established here. आउ सेही जो स्वभाव एठारे स्थिरीकृत When Adam and Eve committed a mistake, the nature of sin entered into the mankind. आउ जेतेबेले हवा एवं आदम पाप कले Generation after generation, this law will expose you. You are a sinner. पाप जगत रे प्रकाश प्रवेश कला तेबे व्यवस्था आपण जने पापी बोली सब बेले प्रकाश करे If the law did not explain that you are a sinner, definitely we will selfish. We didn't understand. We won't compromise. That say we are sinners. आउ जदि व्यवस्था दिया जाय न थांता व्यवस्था जदि व्यवस्था द्वारा जदि आमे पापी मु पापी बोली आमे निजको गणिबा नाही तबे आमे स्वार्थपर उठू तद्वारा आमे उद्धार पाई परिबा नहीं पापर उद्धार पाई परिबा नहीं Total mankind know even right now man is a sinner. Total mankind know that we are sinners. समग्र लोकमान जगतर समस्ते जानती जे मनुष्य पापी बोली समस्ते जानती But we praise God as we Christians. We were in the process of redemption as well as saved. Some people are in the plan of God. Definitely, we are praise God to understand God. किंतु प्रभुंकर गौरव हेउ जे आमे क्रिश्चियन भावरे अनेक उद्धार पाइछु परित्राण पाइछु आउ केते जण से ईश्वरंक ठारे उद्धारर प्रक्रिया रे अछंती योजना रे अछंती एवं आउ केते जण को निकट रे ता से माने उद्धार पाइबे Number one, law is a mirror. आ प्रथम विषय है व्यवस्था होची एक दर्पण Number two, law will say that I won't save you.
ଆଉ ଦ୍ୱିତୀୟ ବିଷୟ ହେଲା ବ୍ୟବସ୍ଥା କହିବ ମୁଁ ତୁମକୁ ଉଦ୍ଧାର କରିପାରିବି ନାହିଁ। There is a Messiah is going to coming, he will save you. ଜଣେ ବ୍ୟକ୍ତି ଯେ କି ମସିହ ସେ ଆସିବେ ଏବଂ ସେ ତୁମକୁ ଉଦ୍ଧାର କରିବେ। Then what is your responsibility? Be prepared. ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ଦାୟିତ୍ୱ କ'ଣ? ଆପଣମାନେ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହୁଅନ୍ତୁ। So know the way, that is the way to coming to the Messiah. ଆଉ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ଆସୁଛନ୍ତି, ସେ ହେଉଛନ୍ତି ପଥ। And use the sacrifice. ଆଉ Use the sacrifice. ବଳିଦାନ ଉତ୍ସର୍ଗ କର। And use the prophecy. ଆଉ ସେ Prophecy. he used or what? Whatever it means, you can also say. Even mankind is preparing. Okay. ମନୁଷ୍ୟ ମାନେ ସେମାନେ ବଳିଦାନ ଉତ୍ସର୍ଗ କରନ୍ତି। God has selected a prophecy. God has selected the tabernacle and all these sacrifice areas because you have to prepare, because on the door is Messiah is coming. ପରମେଶ୍ୱର ସେଇ ଭାବବାଣୀ ଦେଲେ, ପରମେଶ୍ୱର ସେ ବଳିପୀଠ ଦେଲେ, ପୁଣି ପରମେଶ୍ୱର ଏ ସମସ୍ତ ବିଷୟ ସେ ଆମମାନଙ୍କ ନିମନ୍ତେ ରଖିଲେ। Till he comes into the mankind, you should not commit any mistake. That is the restriction with this law. Till he is coming, the restriction given the law, because not to spread the more sin. Okay. ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ଏ ଜଗତକୁ ଆସିଲେ, ଆଉ ସେ ଆସିବା ପୂର୍ବରୁ ଆସିବା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ବ୍ୟବସ୍ଥା ଦିଆଗଲା, ଯେପରି ଏ ବ୍ୟବସ୍ଥା ଦ୍ୱାରା ଆମେ ଯେପରି ଆଉ ପାପରେ ପରିପୂର୍ଣ୍ଣ ନ ହେବା, ପାପରୁ ଦୂରରେ ରହିବା। Yeah, when he given this kind of law, then the time is coming, this is the silent period. ଆଉ ଏଇଠି ଆମେ ଦେଖୁଛୁ ଯେ ବ୍ୟବସ୍ଥା ଦେଲା ପରେ ସମୟ ଆସିଲା, ଆଉ ଏହା ହେଉଛି ନିରବତାର ସମୟ। Because of time, the lack of time, we are not focusing all the pictures and explanation. The main areas we are going to touch and close it. ଆଉ ସମୟ ଅଭାବରୁ ଆମେ ସମସ୍ତ ଚିତ୍ରର ବ୍ୟାଖ୍ୟା କରୁନାହୁଁ, କିନ୍ତୁ ଅତି ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ବିଷୟରେ ଆମେ ଧ୍ୟାନ ଦେଉଛୁ। We have seen the standards of the creation, we have seen the nature of sin entered, and then we have seen the process of redemption, and now this is the process this is the final coming of Jesus Christ. This is called a silent period. ଆଉ ଏଇଠି ଆମେ ଦେଖୁଛୁ ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ସୃଷ୍ଟି, ତାପରେ ପାପ, ତାପରେ ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ସେଇ ପରିତ୍ରାଣର ଯୋଜନାର ପ୍ରକ୍ରିୟା, ପୁଣି ଏହି ସ୍ଥାନରେ ଆମେ ଦେଖୁଛୁ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ଆସିବା ପୂର୍ବରୁ ଏକ ନିରବତାର ସମୟ। What is the picture this is? ଆଉ ଏଇଠି ଚିତ୍ର କ'ଣ ଅଛି? ଏଇଠି କ'ଣ ଚିତ୍ର? Brother, slow fan. Birth of Jesus. What is the picture this is? ଆଉ ଏଇ ଚିତ୍ରରେ କ'ଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି ଆପଣ ମାନେ? ଏଇ ଚିତ୍ରରେ are you not able to see? ଏଇଠି ଯୋଉ ଚିତ୍ର ଅଛି ଏଇଠି, this is what? that is the birth of Jesus. Are you able to see or what? ଦେଖି ପାରୁଛନ୍ତି କି ସେଇଟା? Many are not able to see. Not able to see or unable to recognize? This is, they are able to see this, but because this cross is there, they are confused. After cross, how this birth? This is not crucifixion cross. ଏହା ଯୀଶୁଙ୍କର କ୍ରୁଶାର୍ପିତର ସମୟ ନୁହେଁ। This is କହିଲେ ଏଇଟା ହେଉଛି ନିରବତାର ସମୟ। ବ୍ୟବସ୍ଥା ପରେ ନିରବତାର ସମୟ। This is not crucifixion cross, right? ଯୀଶୁଙ୍କର କ୍ରୁଶାର୍ପିତ ସମୟ ନା ଏଇଟା। So for this purpose, this is the final purpose of redemption. ଆଉ ଏଇଟା ହେଉଛି ଉଦ୍ଧାରର ଯୋଉ ପର୍ପସ୍ ବା ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ। To give the redemption, God has chosen this kind of circumstance. ଆଉ ପରମେଶ୍ୱର ସେ ପରିତ୍ରାଣର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ସାଧନ ହେବା ପାଇଁ ଏଇ ବିଷୟକୁ ସେ ବାଛିଲେ। To go through this circumstance, Jesus Christ born through the womb of Mary as a human being. ଆଉ ଏହି ବିଷୟ ହେବା ପାଇଁ, ଏଠି ଯୋଉ ବିଷୟ ଦେଖୁଛୁ ଏଇଟା ହେବା ପାଇଁ ସେ କ'ଣ କଲେ? ମରିୟମକୁ ବାଛିଲେ। So now this month, 25th, we are going to celebrate, right? ଆଉ ଏଇ 25 ତାରିଖରେ ଆମେ ଖ୍ରୀଷ୍ଟମାସ ଉତ୍ସବ ପାଳନ କରିବା ପାଇଁ ଯାଉଛୁ। Not only Christians, even Hindu friends also will celebrate as well as. କେବଳ ଖ୍ରୀଷ୍ଟିଆନ ମାନେ ନୁହନ୍ତି, ହିନ୍ଦୁ ବନ୍ଧୁ ମାନେ ମଧ୍ୟ ଏଇ ଉତ୍ସବ ପାଳନ କରିବା ପାଇଁ ଚାହାନ୍ତି। Because that is the fact is roaming in the world, the fact of Jesus' birth. ଆଉ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କର ଜନ୍ମର ବାସ୍ତବତା ପୃଥିବୀର ସମସ୍ତେ ଜାଣନ୍ତି। The fact of Jesus Christ's birth shaking the mankind mind.
आओ जीशु ख्रीष्टंकर जन्मर वास्तवता लोक मानकर मन रे प्रवेश करिछि There are philosophers in the world. आओ एई जगत रे अनेक दार्शनिक There are अछंती scholars in the world. अनेक स्कॉलर्स ज्ञानी माने There अछंती there are big philosophers in the world. अनेक भिन्न भिन्न दार्शनिक माने अछंती All the people minds shaking because of Jesus Christ's birth. आओ समस्तकर मन ता थरहर हुए ए जीशु ख्रीष्टंकर जन्म विषय रे That birth given a lot of understanding to know about God and His reality, saying that Jesus Christ is absolutely a real God. Amen. You confused? Huh? Yes, again please. Okay. I forgot line. The flow. Okay. Okay. In the world there are philosophers. आओ ए जगत रे अनेक दार्शनिक माने अछंती In the world there are scholars. अनेक ज्ञानी माने अछंती In the world there are great people. अनेक महान महान लोक माने अछंती In all their minds shaking because of Jesus Christ's birth. आ जीशु ख्रीष्टंकर ई जन्म हेतु अनेकंकर मन ज्ञान ता थरहर हुए Because of his birth, man cannot refuse Jesus Christ as God, but they absolutely accepted Jesus Christ is only God in the world. आओ एठी हमें देखुछु ए जन्म हेतु केही मध्ये अस्वीकार करिवे नाही जे जीशु ख्रीष्ट ईश्वर नुहंती बोली समस्ते स्वीकार करिवे जे जीशु ख्रीष्ट ही एकमात्र ईश्वर That is the first reason to have a become servant of God as you or me. आओ सेति पई मुख्य विषय हला सेही कारणरो आपण माने एवं मु आमानको से दायित्व दिया जायछि We have a great evidence that Jesus Christ has been born in the world through the womb of Mary. आओ आमानको निमन्ते अति गुरुत्वपूर्ण तथ्य हला जीशु ख्रीष्ट मरियम को गर्भरु मनुष्य भाबरे जगत जन्म That ग्रहण is not the myth. आओ ताहा कोनोसी कथित कहानी नुहे That is not the illusion. आओ कोन Illusion. ओडिया ओके भावनात्मक विषय नुहे मनगढ़ा विषय नुहे भावनात्मक That विषय is नुहे absolutely historically, evidently proved that Christ came to this world through the womb of Mary in the place of Jerusalem. आओ जेरुसलम रे मरियम को गर्भरु जीशु ख्रीष्ट जन्म हिथिले एहा एक तथ्य अटे प्रमाणित अटे Pastors who hold the Bible, पाळक माने जो माने servants of God who hold the धरन्ति Bible, जो माने बाइबल धरन्ति we have a lot of confidence that you saying that we say that Jesus Christ absolutely perfect and real God. आओ जेतेबेले आमाने बाइबल धरु आमे संपूर्ण भाबरे जानु निश्चित भाबरे जानु जे जीशु ख्रीष्ट होउछन्ति एकमात्र ईश्वर We have a lot of confidence that Christ came to this world. आओ आमानकर एही आमे जानिछु जे जीशु ख्रीष्ट ए जगत को आसिले And then let us go forward. When he came, when he was born, he completed his public ministry. आओ ए जगत रे से जन्म ग्रहण कले पुनी तांकर ए जगत रे सेवा कार्य कले He had done a lot of miracles because of prophecy. आओ तांकर सेही भाववाणी अनुसार अनेक आश्चर्य कार्य कले The prophecy explained Messiah will do miracles and many things. आओ से भाववाणी प्रकाश करे जे मसीह आसीबे एवं अनेक आश्चर्य कार्य से करिवे There are many healings has been taken place while he was in the public ministry. आओ जेते बेले तांकर जीशु ख्रीष्ट जगत थिले तांकर पार्थिव सेवा कार्य समय अनेक आश्चर्य कार्य कले अनेक लोकन को से सुस्थ That is कले only to prove I am Messiah. आओ ताहा केवल से जे मसीह अछंती मो मसीह बोली प्रमाण करिवा पय से समस्त कार्य कले Then finally, when he completed the public ministry, final accomplishment came. That is the crucifixion situation. आओ से तांकर पार्थिव सेवा कार्य सब कले शेष रे से आसी पहुंचिले आओ जहा कि माने देखुछु यीशु ख्रीष्टंकर When they committed mistake, when sin entered into the mankind, God decided to save the mankind. That is called salvation. आओ जेते बेले मनुष्य पाप कले परमेश्वर एक योजना प्रस्तुत कले मनुष्य मान को उद्धार करिवा पाए He completed everything. He completed everything. He came to this world. He also done a public ministry. Finally, the crucifixion time came.
परमेश्वर ए समस्त कार्य कले एवं एठारे जीशु ख्रीष्ट ए जगत को आसिले एवं से समस्त कार्य करी शेष रे से क्रूसार्पित हेले When salvation came to the mankind, exactly tell me. आ कहंतु केते बेले ए जगत को परित्राण आसिला When it was flourished. केते बेले या प्रस्फुटित हला Salvation when it was flourished. परित्राण केते बेले प्रस्फुटित हला फुटिला फुटी उठिला Exactly time, please. जो समय रे साधित हला I want to know from you, friends. आ आपण मानको ठारो मु जानिबा पई चाहे When the salvation produced or flourished to the mankind. आ Exactly. मनुष्य मानको निमंते केते बेले परित्राण प्रस्फुटित हला प्रकाशित हला दया करी कहंतु Please. when Jesus Christ died on the cross and he rose again. Excellent, His excellent. crucifixion and Excellent, resurrection. excellent. Death is not a salvation time. आउ मृत्यु केवल जीशु ख्रीष्टकर परित्राण समय नुहे When he rose again from the death, आउ जेतेबेले से मृत्यु पुनरुत्थित हेले that is the great privilege. आउ ताहा होची अति गुरुत्वपूर्ण महान सुजोग आमानको पाई He proved he only real God. से प्रमाण कले जे से ही एकमात्र ईश्वर अटंती He proved in the mankind society आउ से मनुष्य समाज को प्रमाण कले जे से ईश्वर अटंती he given a literal evidence to the mankind that he defeated death and he rose again. आउ से जगत लोक मान को यह प्रमाण कले जे से मृत्यु पर विजय ही अछंती से पुनरुत्थित ही अछंती Then salvation came. आउ से समय रे परित्राण ए जगत रे प्रस्फुटित हला आसिला प्रकाशित हला Still it was in the earth. आउ यह वर्तमान ए जगत मध्य रे अछि पृथ्वी पृष्ठ रे अछि For every each person, प्रत्येक व्यक्ति विशेषଙ୍କ पाए salvation are waiting आउ ए परित्राण अपेक्षा करिछि with the grace of God. प्रभुंकर अनुग्रह रे I believe you received salvation. आउ मु विश्वास करे आपण माने परित्राण पाइछंती I believe you received salvation. आउ मु विश्वास करे आपण परित्राण पाइछंती I believe we received salvation. आउ मु विश्वास करे मु परित्राण पाइछि When salvation comes in our mind, what will be changed? आउ आमानकर जीवन रे मन रे जेते परित्राण आसे कोन परिवर्तित हुए What will be changed? कोन परिवर्तन हेबो परित्राण आसिले कोन परिवर्तन हेबो हमर कोन परिवर्तन हेबो परित्राण आसिले कोन परिवर्तन हुए What is the time? चेष्टा करंतु कोनतो कहबा पई चेष्टा करंतु 12:43 We'll stop and we'll give another class. yeah after this another class will take Okay, you want to stop 5 minutes? yeah 5 10 minutes, then another class will give. yeah another class Yeah, will be there yeah. after 5 minutes Yes, your class Yeah. okay what he was saying something Yeah, please. कोनतो he says his sins before his salvation what he did that was cleansed Okay. that sins was Okay. cleansed Okay. that's what he's saying Okay. Right. As brother told that the salvation, when he rose again from the death, the salvation came. आओ भाई कहते Of course, yeah. भाई Punardhan कहते आज्ञा कहते जे जीशु ख्रीष्टଙ୍କର मृत्यु एवं पुनरुत्थान ताहा आमानकर परित्राण Yeah. आनिदेला Can you please explain me what is the salvation process? आ आपण माने कहि परिबे कि परित्राणर प्रक्रिया कोन अटे What is the exactly process has been happened in our life to know that we are saved? आओ आमानको जीवन रे ए प्रकार कोन घटे कोन प्रक्रिया घटे जद्वारा आमाने जानि परिबा जे आमाने परित्राण प्राप्त हेइछु कोन घटे dead to sin Yeah, that's what's the process? Let me know. ओके कोन प्रक्रिया कोन कोनतो Yeah, these all are explanation. I'm Our- not asking explanation. I'm not asking explanation. परित्राणर व्याख्या What is the बुझाउने process? Yes, he given salvation, right? You are saying that I was saved.
How you know that you saved? आउ किपरि आपण कहउछन्ती मु परित्राण पाइछि किंतु What happened in your life? केमती जानिले जे टिके टिके बाबू टिके गोटे मिनिट किपरि परित्राण पाइछन्ती केमती जानिले जे आपण परित्राण पाइछन्ती कोंतो टिके We'll stop. This is a lot of subject. We'll stop few minutes. के समय रहिबा टी ब्रेक करिबा he says when one person will be saved his words will be changed, Yeah. his talks will be changed, Yeah. his way of life will be changed. That is the result of salvation. सेटा होची परित्राणर फल That is the result of the salvation. सेटा होची Okay. परित्राणर फल I am asking process. मो प्रक्रिया पचाउची केमती ही कि परित्राण ହେବ ଜଣଙ୍କ I am ଜୀବନରେ asking process. See, when you get married, you will wear suit. You will come to the church. That is okay. But backside, what happened? You came suit and you came to the church. That's what we know. that's what he's saying. Yeah. The process is to believe in the Jesus is death. Jesus died on the cross and he rose again from the dead. That's okay. When we believe that, when I believed that thing, I received salvation. That's what he's saying. Sir is saying. This is simple. Our behavior like Jesus Christ. Pardon? Our behavior Yeah. like Jesus Christ. That is result. I'm asking result. टिके टिके ब्रदर आज्ञा आज्ञा जोटा बतौଛନ୍ତି एठी जो प्रोसेस अछि जेतबेले मनुष्य पाप कला माने सेठी देखुछु मनुष्य पाप कला परे परमेश्वरंकर भितरे गोटे योजना प्रारंभ होला से योजना कोन परित्राणर योजना मनुष्य की प्रकार पापरु मुक्त हो सो से परित्राणर योजना रे कोन कले से विभिन्न प्रभुंक दास मान को उठेले मूसांक द्वारा व्यवस्था को आनिले व्यवस्था द्वारा परित्राणर ज्ञान मनुष्य लाभ कला पुणी व्यवस्था परित्राण दिए ना किंतु परित्राण मौख्य बोली गोटे जगह को आ परमेश्वर तापरे ए प्रक्रिया रे से जीसु को आनी शेष रे एठी जो पाप होइतला से पापरु मुक्त कले सो से प्रक्रिया को सार पचार आपण मान को पचारुचंती आरंभ शेष जाए से जोटा कहले सेटा को आपण बुझेबार थला जे परमेश्वर जेतेबेले मनुष्य पाप कला परमेश्वर मनुष्यर उद्धार पाई गोटे योजना करथिले से नोह अब्राहम दाऊद मूसा भाववादी व्यवस्था सबु परे ए सबु माध्यम रे जीसु को परिशेष रे आनी क्रूसरे तांकु जीसु उत्सर्गीकृत हेले पुनरुत्थित हेले पुणी परित्राण पाइले सो एटा होची से प्रक्रिया विषय से पचारछंती परित्राण परे हमर जीवन केमती हला सेला से पचारना बुझा पड़ला से प्रक्रिया को पचारले आपण मानकर उत्तर कोन होबा दरकार जे एही प्रकार रिडम्पटिव प्लान रे परमेश्वर आमान को रिडम्पशन देइचंदी बा परित्राण करचंदी ए पिक्चर रो मूल मंत्र होची सेटा बुझि पाले